Петрҙың икенсе хаты. 3-нче бүлек. Ҡәҙерлеләрем, мин инде һеҙгә икенсе хатымды яҙам. Был хаттарҙа мин, белгәндәрегеҙҙе иҫегеҙгә төшөрөп, саф уйҙарығыҙҙы уятам. Элекке ваҡыттарҙа изге пәйғәмбәрҙәр тарафынан алдан әйтелгән һүҙҙәрҙе Раббыбыҙ һәм ҡотҡарыусыбыҙҙың илселәрегеҙ аша тапшырылған әмерен иҫегеҙҙә тотоғоҙ. Иң тәүҙә шуны белегеҙ. Аҙаҡҡы көндәрҙә үҙҙәренең аҙғын теләктәре буйынса ғәмәл ҡылыусы, мыҫҡыллаусы оятһыҙ кешеләр килеп сығасаҡ. Улар Ғайса килергә вәғәҙә итмәнеме ни? Ҡайҙа һуң ул? Беҙҙең ата-бабаларыбыҙ үлеп бөттө, ә бар нәмә донъя яратылғанда нисек булһа, шул килеш ҡала бирә тиерҙәр. Әммә улар күктең һәм ерҙең борондан булыуын, уларҙың Алла һүҙе менән һыуҙан һәм һыу аша яратылыуын юрый һанға һуҡмайҙар. Элекке донъя һүҙ аша туфан һыуына батырылып һәләк ителгән. Ә шул уҡ һүҙ менән хәҙерге күк һәм ер уттан һәләк ителеү өсөн хөкөм көнөнәсә һаҡланып тора. Шул көндә Аллаһыҙҙар ҙа юҡ ителәсәк. Ләкин, ҡәҙерлеләрем, бер нәмә һеҙҙең иғтибарығыҙҙан ситтә тороп ҡалмаһын. Раббы өсөн бер көн 1000 йылға, 1000 йыл бер көнгә тиң. Ҡайһы берәүҙәр оҙаҡҡа һуҙылды дип иҫәпләһә лә, Раббы үҙ вәғәҙәһен үтәүҙе оҙаҡлатмай. Киреһенсә, ул һеҙгә сабырлыҡ күрһәтә. Сөнки бер кемдең дә һәләк булыуын теләмәй, ә бөтөн кешенең тәүбәгә килеүен көтә. Әммә Раббы көнө ҡараҡ һымаҡ көтмәгәндә килеп етер. Ул көндә күк көслө дөһөрләгән тауыш аҫтында юҡҡа сығасаҡ. Күк исемдәре утта иреп тарҡаласаҡ. Ер һәм ундағы бөтә эштәр фаш ителәсәк. Әгәр бөтә нәмә шулай тарҡаласаҡ икән, һеҙ ниндәй кешеләр булырға тейешһегеҙ һуң? Алла көнөн көткәндә һәм ул көндөң тиҙерәк килеүе өсөн хәлдән килгәннең барыһын да эшләгәндә, тормошығыҙ изге булырға һәм Аллаға ихлас табынырға тейешһегеҙ. Ул көндә күк утта янып тарҡаласаҡ һәм күк исемдәре ҡыҙыулыҡтан эреп бөтәсәк. Әммә беҙ Алла тарафынан вәғәҙә ителгән, хаҡлы хакимлек итәсәк яңы күкте һәм яңы ерҙе көтәбеҙ. Шуға күрә, ҡәҙерлеләрем, бының һәммәһен дә көтөп, Алла ҡаршыһында именлектә, бер ниндәй тапһыҙ, кәмселекһеҙ йәшәй алыу өсөн хәлегеҙҙән килгәндең барыһын да эшләгеҙ. Аңлағыҙ, Раббыбыҙ сабыр, сөнки ул кешеләрҙең ҡотолоуын теләй. Үҙенә Алла тарафынан бирелгән зирәк аҡылы менән беҙҙең ҡәҙерле имандашыбыҙ Павел да һеҙгә шулай тип яҙғайны. Был хаҡта ул бөтә хаттарында яҙа. Әммә уның хаттарында аңлауы ауыр булған ҡайһы бер урындар бар. Наҙандар һәм иманда тотороҡһоҙ кешеләр башҡа изге яҙмаларҙы боҙған кеүек, был урындарҙы ла боҙоп аңлата. Шуның менән үҙҙәрен һәләкәткә дусар итә. Ә һеҙ, ҡәҙерлеләрем, был турала алдан уҡ белеп һаҡ булығыҙ. Әхлаҡһыҙ кешеләргә үҙегеҙҙе тура юлдан яҙҙырырға юл ҡуймағыҙ. Юҡһа, үҙегеҙ торған ныҡлы нигеҙҙән ҡолап төшөрһөгөҙ. Раббыбыҙ һәм ҡотҡарыусыбыҙ Ғайса Мәсих мәрхәмәтендә һәм уны танып белеүҙә даими үҫегеҙ. Уға хәҙер һәм мәңгелек көнөндә лә дан булһын. Амин.